Rheoli, ysmygu ac alcohol wrth aros am eich apwyntiad brys. Pam mae pobl yn ysmygu ac yn yfed? Gall bywyd fod yn brysur ac yn straen ar y degau. Mae'n ddealladwy bod pobl yn datblygu arferion y maent yn teimlo sy'n lleihau straen. Ond weithiau, mae rhain yn dod yn arferion nad ydyn nhw'n helpu, ac mewn gwirionedd, gallant fod yn niweidiol i'n iechyd. Gallai teimlo'n sâl neu ddatblygu symptomau sy'n ysgogi at gyfeiriad brys gan eich meddyg teulu, wneud i chi feddwl ychydig mwy am yr arferion hyn. Beth sy'n digwydd os ydych chi'n smygu? Mae'r rhan fwyaf o bobl yn gwybod bod ysmygu yn achosi clefyd y galon, canser yr ysgyfaint a phroblemau ysgyfaint cronig. Oeddech chi'n gwybod y gall hefyd achosi canserau eraill? Mae mwg sigarets yn cynnwys cemegau niweidiol a all niweidio'r DNA ynghelloedd ein corff. Gall difrod DNA dros amser arwain at difrod i gelloedd a ddatblygiad o ganser. Gall hyd yn oed ysmygu cymdeithasol ac achlysurol achosi hyn. Os ydych chi'n teimlo'n barod i rhoi'r gorau i ysmygu, yna mae gwasanaethau cymorth ar gael i helpu. Beth am feipio? Ydy hynny'n iawn? Efallai eich bod wedi dechrau feipio i helpu gyda rhoi'r gorau i ysmygu. Gall feipio fod yn ddefnyddiol iawn ar gyfer hyn. Fodd bynnag, mae llawer o bobl sydd erioed wedi ysmygu yn dechrau defnyddio vapes. Wrth i fwy o bobl feipio, rydyn ni'n dysgu nad yw'n hollol ddi-risg. Os hoffech drafod lleihau neu atal eich feipio, mae cyngor defnyddiol iawn ar gael ar wefan y gig. Beth am alcohol? Mae alcohol yn cael ei dorri i lawr yn y corff i gemegau niweidiol. Gall y cemegau hyn effeithio ar y ffordd y mae celloedd yn ein corff yn gweithredu, a gall y difrod hwn arwain at ganser. Y lleiafswm o alcohol y byddwch yn ei yfed, y lleiaf yw eich risg o ganser. Os ydych chi'n meddwl eich bod chi'n yfed gormod, siaradwch a'ch meddyg. Mae gwasanaethau cymorth ar gael. Mae'n bwysig cofio bod lleihau'n araf yn fwy diogel na stopio'n sydyn os ydych chi'n yfed pob dydd. Beth am sylweddau niweidiol eraill? Os ydych wedi bod yn defnyddio sylweddau niweidiol eraill, neu gyffuriau, a hoffech leihau neu atal ei ddefnyddio, bydd eich meddygfa deuluol yn gallu helpu, a rhoid chi mewn i gyswllt â phobl fydd yn gallu cynnig cymorth. Dechrau gwneud newidiadau i'ch arferion. Efallai y bod chi'n barod i wneud newidiadau. Weithiau, mae cael symptomau newydd yn gallu gwneud i chi ystyried newid eich ffordd o fyw. Gallwch ddechrau drwy ysgrifennu beth y dymunwch newid. Fel arfer, mae'n ddefnyddiol i ddechrau gyda nodau bach. Gallwch geisio gwneud rhywbeth gwahanol yn hytrach nag eich arfer. Enghraifft, os ydych yn ysmygu neu yn yfed pan dydych o dan bwysau, tybed a fedrwch gwrando ar gerddoriaeth, galw ffrind, neu mynd am dro yn lle. Mae ymarfer corff a myfyrdod yn weithgareddau iachach i leihau straen. Gallwch ddechrau drwy gynnwys rhain yn eich dyddiadur a nodau os hoffech. Yn bwysicaf oll, peidiwch â gwneud hyn ar eich pen eich hun. Siaradwch gyda'ch teulu a ffrindiau, neu eich meddyg i dderbyn cymorth. Nid yw newid bob amser yn hawdd, ond bydd arferion fwy iach yn gwneud gwahaniaeth enfawr i'ch iechyd corfforol a meddyliol. Diolch am wylio. Am wybodaeth bellach ar baratoi at eich apwyntiad, gwylwch ein fideos eraill. Hoffwch y fideo hon os gwelwch yn dda os oedd hi'n ddefnyddiol i chi.